الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къахетамча АллахӀа вӀашагӀкхетар вай вӀашагӀбӀарга АллахӀа шун беркате долда вай. Седа хилда шун, мехкахой, тахан вай вӀашагӀкхетар Даьла къахетамца цхьан дакъа чу хургда, хӀана аьлча бусалба наьха хаттараш дукха хиларах. Даьла къахетамца укх хаттарга хьежжа оаха шун хаттараш белгалдоахаргда. Тахан оаха студе хьоашалгӀа хьавийхав шун хаттараш белгалдаха, шун хаттара хьехам бе Малгобекера исламски университете болх беш вола хьехархо Гӏодилла Ӏабдул-Мажид. Ассаламу Ӏалайкум, маша вала, Ӏабдул-Мажид. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ӏа хьабена никъ АллахӀа шун беркате болба хьа. Ӏа лелаю Ӏамал Даьла духьала хьа. Марха Дала къоабал долда хьа, Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача передачашка хьагӀ, иштта мархах лаьца дукха хӀама белгалдаьккхадар оаха, наха чӀоагӀа пайда дӀа а болаш, тахан кеттара хьадайта мархах лаьца вайга хаттараш да. ХӀанз цӀагӀара вайга хьахет, Ӏабдул-Мажид, хӀанз вайна кегий нах Даьла Элчано леладаьд аьлча, صلى الله عليه وسلم, е пайхамара асхьабаша леладаьд аьлча, из хӀама хьаде сутара хул. ХӀанз цӀагӀара йоах, Ӏабдул-Мажид, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цун пайхамара асхьабаша из марха кхабар мишта хиннад цар йоах. Цу йӀовхал, цу хӀамангахьа, цу моцалгахьа са а тохаш, цунах долаш дола хӀама лоаца белгалдаккха оаха. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Даьла Элча а, عليه أفضل الصلاة والسلام, Даьла Элчан асхьабаш а, Даьла раьза хилва царна, мархий бутт гарга боагӀача хана чӀоагӀа гӀадда а бахе, чӀоагӀа самукъадаьле, цу хӀамаца чӀоагӀа кхаъ а хиле хьовзар уж йоах. ХӀана аьлча, цу мархий бетта чу нийсбенна, из мархий бутт кхабар чӀоагӀа даржагахьа из лакха долаш дар. Цу мархий бетта хьайоаккхаш йола фос йоккха йолаш дар. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, мархий бетта чу нийсвенна, мархий бутт кхаьба венна саг а, из мархий бутт тӀабалалехь венна саг а, цу шин сага юкъе юкъ, сигален лаьттан юкъера юкъ мисал йоккха юкъ я шоана царна юкъе, аьнна, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, алар бахьан долаш, асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, дуӀа дора цар йоах. Ах шу дисача хана, мархий бутт гарга ба ах шу дисача хана, хӀай Веза хинна вола Даьла, могаш-маьрша долаш цу мархий беттага тхо дӀакхеделахь, из мархий бутт кхаба аьнна аьттув балахь тхона, аьле оалар цар. Мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа ах шу доаккхар цар, хӀай Веза хинна вола Даьла, оаха кхаьба марха къоабалделахь тха, яхаш. Да, мархий бутт гарга боагӀача хана низ кхоачаш дола, шоай низ мел кхоачаш дола дика хӀама, Даьла раьза волаш дола хӀама хьадергда аьнна, чӀоагӀале йора цар, тоба а дора цар, дика мел долаш дола хӀама хьадаран тӀехьа ният дора цар, маьждиге иӀтикаф дергда вай аьнна чӀоагӀа лора уж, Къуръан дешаш, Къуръан чакхдоахаш, Къуръанаца бувзам совбоаккхаргба вай аьнна чӀоагӀале йора цар, сагӀаш тедда аьле чӀоагӀале йора цар. ЙӀайхача хана, ахкан йӀайхача хана из мархий бутт гарга боагӀаш хилча, геттара чӀоагӀа гӀадболхар уж, хӀана аьлча даржагахьа аьхки кхоабаш дола марха дезагӀа долаш дар. Цудухьа Ӏан зама гарга йоагӀача хана гӀадболхар уж, бийсан Ӏибадат деш, бийсаш дийнар яккха, бийсаш цу чу йолаш дар. Ӏан зама гарга йоагӀача хана гӀадболхар уж. Ахкан зама гарга йоагӀача хана гӀадболхар уж, цу ахка заман чухь фарз мархий бутт хуле, из кхоабаш а, фарз мархий бутт беце, суннат марха кхоабаш а, дӀайихха, уж дӀаяха долаш дола денош марха кхоабаш дӀа а хьожаш, Далла гарга Даьла раьза волаш йола Ӏамал хьаяргахьа шоашта совбалар хиннай. Цудухьа МуӀаз ибн Джабала, Даьла раьза хилва цунна, из кхалхача хана Даьлага цо дуӀа деш, цо аьнна дешашта юкъера дешаш да: «ХӀай Веза хинна вола Даьла, хӀанзалца хьох кхераш, хьога велхар со тахан, хьога сатувсаш, хьа къахетамга дог доаха воагӀа со, хӀай Веза хинна вола Даьла, хьона хов-кх, аьнна, аьлар цо, укх дунен чухь са вахар, укх дунен чухь са ха яха хилар сона сенна дийзад, укх дунен чухь гаьнаш дӀа а йогӀаш, хи тоатолгаш дехкаш, дунен боахам тоабар хинна дезаш вацар со ер дуне. ДӀаьхача ахкан деношка марха кхабар духьа, бус ца хилча Ӏаьххан бийсашкахьа Ӏибадат деш хьона ура латтар хиннай. Из бахьан долаш сона укх дунен чу вахар дийза хилар хов-кх хьона, Везан Даьла, гешт делахь сона, аьнна, аьлар цо. Иззал чӀоагӀа дукха дезаш хиннад царна мархий бетта чухьа дӀайха долаш дола деношка марха кхабар. Из атта да аьнна, из дегӀа безама тоам беш да аьнна, мича хиннад цар из? Далла гарга из дезагӀа долаш дар. Далла гарга цу мархий маьл дукхагӀа болаш дар сатувсаш хиннад цар. ТӀаккха цар марха кхоабача хана, хӀанз вайна санна аьттонаш хиннадац. ХӀанз вайна санна шелал хьаяла аьнна, кондиционераш хиннаяц. Е вай бар санна иштта сов чӀоагӀа Ӏайха а йоацаш, сов шийла а йоацаш, Дала дика мохк беннаб-кх вайна, иштта юкъера боараме хо-оттам хулаш. БӀайхача гӀумарагӀа долаш дола цу мехкашкахьа марха а кхоабаш. ХӀанз вай санна марха дехка, марха даста, тайп-тайпара, бес-бесара даараш е малараш хиннадац. Хийла марха достача хана хурмай тӀа марха даьсти, хий Ӏо а мале, кхы хьалбаа кхача боацаш, хийла юха марха дехкарга кхоачаш хиннаб из, цу хурмайца, цу хий Ӏо маларца марха дехка-дехке марха кхоабаш хиннад цар. Марха дар тха аьнна бийша ца бадаш, арабаьле наьха хьашташ кхоачашдеш, маьждига чу иӀтикаф деш, къаьстта цу мархий бетта чухьа, из мархий бутт маьждига чу лорабеш, Къуръан дешаш, Къуръан чакхдоахаш, хийла цхьа Къуръан ден бийсан чакхдоаккхаш, хийла волчо ден бийсан шозза Къуръан чакхдоаккхаш, маьждига чу иӀтикаф деш, сагӀа луш, марха достача хана, хӀанз Ибн Ӏумар ва, Даьла раьза хилва, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар яхаш хиннав, Хаттаба Ӏумара воӀ, Ибн Ӏумар. Цу Ибн Ӏумара марха достача хана цӀаккха ший цхьа Ӏохайна марха дастацар цо, нагахьа санна шийца Ӏохайна марха даста саг ца хилча, шийгара даа хӀама ийце, маьждиге дӀа а вахе, цу маьждиге миска нах, таро йоацаш бола нах тӀа а бийхе, царца цхьана Ӏохайна марха достар цо, йоах. Хийла из марха даста аьнна ший цӀен нахаца цхьана Ӏохайначул тӀехьагӀа даар кийчдаь, марха даста из Ӏохайча, наӀара пӀелг теха, сагӀа дехарга хьавеча, цунна ший даар ийца, цу сагӀа дехарга из дӀадала аьле, дӀаара а ваьле, из дӀа а дале, из юхавеча, цу истола дӀаоттадаь долаш дола даар кхоача дале, кхы хьалдаа хӀама доацаш, меца а волаш, из бийса а яьккхе, Ӏуйранна марха дихке, марха кхоабар цо. ХӀана аьлча хӀанз санна таронаш, хӀанз санна аьттонаш хиннадац. ТӀаккха мархий бутт бар аьнна, бокъонца ца беш, Даьла наькъа тӀа, Даьла дин дӀакхайкадеш, Даьла дин дӀакхайкадаргахьа духьаленаш еш болча цу моастагӀашца гӀазоте арабаьле, гӀазоташ де дезаш хиннаб. Бадр гӀазот мархий бетта чу хиннад. Бадр гӀазот мархий бетта чу 17-гӀча дийнахьа хиннад. Макка хьаяккхар 17-гӀча дийнахьа хиннад. Мархий бетта чу хиннад Макка хьаяккхар, дукхагӀа долаш дола, бусалба динагахьа хинна долаш дола уж толамаш мархий бетта чу хиннад. Из фу яхар да аьлча, марха дар аьнна, ахкан яйха ха яр аьнна, бокъонца ца беш, Даьла духьа марха кхоабаш, бус ца хилча Далла Ӏибадат деш, дийнахьа сарралца марха кхоабаш, Даьла дин дӀа а кхайкадеш, иштта дӀаоттадаьд цар Даьла дин. Иштта кхоабаш хиннад Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цун асхьабаша марха. Ӏабдул-Мажид, хӀанз цу хаттара, цу хаттар дар чӀоагӀа хоза белгалдаьккхар Ӏа, хаттар ший, хӀанз цу юкъе белгалдаьккхар Ӏа, Даьла Элчано заман чу, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вай дар санна шоай хиннадац цар даар, вай дар санна даар хиннадац цар аьнна. А хӀанз масала вайцига Даьла къахетамца истола тӀа дуа ма да хӀама латташ хилац. А цхьазза долаш дола адам, Ӏабдул-Мажид, цхьа Ӏооттадаь дола шу дий, цхьа цунах раьза боацаш хул, укхул дикагӀа да кхы а далар аьле. ТӀаккха иштта ала бокъо йий цар, Ӏабдул-Мажид, из пайхамар иштта хало хилча, цун бала хилча, цун моцал тӀаена хилча, цу тайпара къамаьл де аргӀий бусалба нах? Дунен дийша йолаш къамаьл дац, ГӀалата Дала хьаденначунца кхоачам ца хилар да из. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цӀаккха даар во могадеш вацар из, йоах. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, оамалаш, гӀулакхаш ювцача метташка. ЦӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, даар во могадацар цо, ший фусам-ноаноша, ший цӀен кхалнаха шийна хьалхашка хьаоттадаь долаш дола даар, шийна чам хуле из дуар цо, шийна чам ца хуле ца дуаш дутар цо. ЦӀаккха ер къахьа да, ер дира да, ер чам болаш дац, ер теза да аьнна, цӀаккха даар во могадензар цо. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, ший уммата тӀехьа кхийра долаш дола хӀама да-кх из. «إني لا أخاف عليكم الفقر», аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Шуга къайлал кхачар де, къайлало шу хӀалакдаре кхерацар со, «ولكن أخاف عليكم أن تفتح عليكم الدنيا كما فتحت على الذين من قبلكم فتهلككم كما أهلكتهم». Со кхераш дар фуд, тӀехьа тӀайоагӀача заманга Дала дунен рузкъа таро шоана тӀа хьаийла, цу дунено шо хӀалакдар, шол хьалха дӀабахараш цо хӀалакбарах тарлу аьнна. ЧӀоагӀа эхь долаш, Далла хьалхашка эхь долаш да тахан вайна хьалхашка латташ дола даараш латта-латташ, Далла хам ца беш, кхы а, дий хьона, кхы а хьанал дар, кхы а хозагӀа дар, кхы а чам болашагӀа дола даар хӀана дац тхога яхаш, саг везалуш хилар чӀоагӀа ийрча да. Дика да, Ӏабдул-Мажид, Даьла раьза хилва хьона. Ӏабдул-Мажид, хӀанз дӀахо вайга хьадайта дола хаттар да, хӀанз наха тара мужа етташ дукха хет вайга Лайлатул-Къадр бийса цу бийсах лаьца. ТӀаккха хӀанз цӀагӀара йоах Ӏабдул-Мажида, дукхача наха дувцаш хезад тхона йоах. Но вай белгалдаьхад из хаттар, но деррига адам хьачукхоадац, цхьацца болча наха хет вайга ер. ХӀанз цӀагӀара йоах Ӏабдул-Мажида, из Лайлатул-Къадр бийса цхьаболча наха оал йоах, цхьа кӀезига ха чу ма хургьяц оал йоах из бийса. ТӀаккха цхьаболча наха оал йоах, из Лайлатул-Къадр бийса бӀарчча бийса я из оал йоах. ТӀаккха хӀанз цӀагӀара йоах кагийча наха, дийцадар малагӀа да йоах. Из Лайлатул-Къадр бийса йолча хана, валлахӀи, белгалонаш я йоах, иштта хургья аьнна бийса. Лайлатул-Къадр бийса Дала вайна даь долаш дола доккха совгӀат да из. Пайхамар дӀаваьнна вар аьнна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала дӀа ца йоаккхаш, къематди даллалца, мархий бутт вайна тӀа мел боагӀача хана, цу мархий бетта чу хургья йолаш, Дала цу бийсаца вай даькъала деш, Дала вайна енна йолаш йола бийса я из. Дала шийна чухь Къуръан доссадаь бийса я из. Дала Къуръан чухь: «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Оаха из Къуръан Лайлатул-Къадр бийса чухь доссадаьд. «وما أدراك ما ليلة القدر». Хьона ховргдац хьона, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, из Лайлатул-Къадр бийса фу бийса я. Даьла воацачоа из фу бийса я ховргйоацаш, иззал йоккха бийса я хьона из. «ليلة القدر خير من ألف شهر». Из цхьа Лайлатул-Къадр бийса 1000 беттал дикагӀа я-кх из. 1000 бетта чухь бийсан са хиллалца Ӏа Ӏибадат деш, из бийса дийна ярал чӀоагӀагӀа маьл а хулаш, дезагӀа хулаш, дикагӀа хулаш да-кх цу Лайлатул-Къадр бийса чухь Ӏибадат дар а, из бийса дийна яр а. ТӀаккха иззал йоккха бийса из йолаш дар пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даиманна из Лайлатул-Къадр бийса тӀакхача гӀерташ, из лорае гӀерташ, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, мархий беттан бийсаш дийна яьй, къаьстта тӀеххьара 10 бийса. ТӀеххьара 10 бийса хьатӀаеча, йоах Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀеххьара 10 бийса хьатӀаеча, мотт дӀакорчабора цо, ший юкъе ехкар цо, кхы Ӏовижа салоӀаргдоацаш, аьнна маӀан да-кх цун. 10 бийса дийна йора цо, ше дийна ца Ӏеш, ший цӀен нах а, ший фусам-ноаной хьасома а баьхе, Ӏамал-Ӏибадат дайтора цо цу Лайлатул-Къадр бийсан тӀакхача хана. ТӀаккха пайхамара ше, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر», аьнна. ТӀеххьара 10 бийсага лохаш хилча Лайлатул-Къадр бийса. ТӀаккха цхьаькха хьадисашкахьа витр йола бийсаш хьоахаяьй: 31-гӀа, 23-гӀа, 25-гӀа, 27-гӀа, 29-гӀа. Имам ШафиӀийчо 21-гӀа хила тарлу из аьннад. Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна, 27-гӀа хила тарлу из аьннад. ХӀаьта дукхагӀболча Ӏалимнаха из Лайлатул-Къадр бийса цхьан бийсаца сацаяц, уж цу 10 бийса чухь лелаш я из, уж 10 бийса лорае еза саго, цунна тӀакхача безам болаш волча саго, къаьстта витр йолча бийсаш лорае еза. ТӀаккха Лайлатул-Къадр бийсан белгалонаш я, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, уж белгалонаш хьайийцай. Цу белгалонашца хийла асхьабашта, Даьла раьза хилва, Лайлатул-Къадр бийса малагӀа я белгалдоалаш хиннад. Цхьан Ӏуйранна Ибн МасӀуд волча, Даьла раьза хилва, цу Ибн МасӀуда атбаӀаш тӀабахачул тӀехьагӀа: «صدق الله وبلغ رسوله صلى الله عليه وسلم», яхаш вагӀар йоах Ибн МасӀуд. АллахӀ бакъволаш ва, цун элчано, Даьла салам хилда цунна, Дала ший умматага дӀакхоачаде мел аьннар дӀакхоачадаьд яхаш. Ибн МасӀуд вагӀаш, цун тӀехьа барзкъачар тӀа а баха, фу маӀан долаш да хьажа дешаш аьнна аьлча, Даьла элчано, Даьла салам хилда цунна, ва Лайлатул-Къадр бийсан белгалонаш йийцаяр, ше ма ярра корайир сона уж сийсара бийсагахьа, аьннад цо. Фу аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цу Лайлатул-Къадр бийсан хьакъехьа: «إن أمارة ليلة القدر أنها صافية بلجة», аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Лайлатул-Къадр бийсан белгало я шоана, из бийса сийрда бийса хургья из, аьннад цо. Сийрда нуре бийса хургья из, «كأن فيها قمرا ساطعا». ВаллахӀи, бутт цу бийсан хьакхийтта беце а, цхьа сийрда бутт хьакхийтта, цу бетто къоагаеш санна, къаьгга сийрда бийса хургья из, аьннад цо. «ساكنة ساجية لا حر فيها ولا برد ولا يحل لكوكب أن يرمى به فيها». Цу бийсан е йӀовхал йоацаш тӀехъяьнна, е шелал йоацаш, тайжа сатийна йолаш йола, сатем болаш йола бийса хургья из, аьннад цо. Цу бийсанна сигала оаш зийначул тӀехьагӀа седкъа шайтӀа тӀехьатохар яхаш дола хӀама, да, седкъа Ӏобожар аьле оал-кх вай. Седкъа Ӏобожар шайтӀа малейкаша тӀехьатохаш долча седкъа хьадаьккха долча хаьшка да из. ШайтӀа лазаде аьнна, шайтӀа дохаде аьнна. ХӀана аьлча, шайтӀаш ара бийсанна сигала хьала а ухаш, малейкаш дӀа-хьа деш дола къамаьлга ладувгӀа гӀерташ, Даьла къайленга ладувгӀа гӀерташ хӀамаш леладу цар. ТӀаккха цу къайленашка ла а дийгӀе, лаьттан тӀа а дессе, хьежаш болча нахага, жинашца тайна болча нахага уж къайленаш дӀа а ювцаш, наха хургдола хӀамаш цар хьадувцаргдолаш. Из зулам, из харцо лелаю шайтӀаш. ТӀаккха вай пайхамар вайтача денз, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала царна никъ бийхкаб, сигаленаш лораеш малейкашца. МоллагӀа шайтӀано къайла тӀа а даха, цу сигаленашкахьа цу малейкаша дӀа-хьа деш дола къамаьлага, цу къайленга ла а дийгӀа, царех шайтӀа дӀадачул тӀехьагӀа, цу малейко цу седкъагӀа доагаш дола хаьшка даьккхе, из тӀехьатехе, из шайтӀа е дув из, е доага ду из, е хьаькъал дӀадохаду цун. Цу бийсанна из хургдац, аьннад пайхамаро, Даьла салам. ХӀана аьлча, цу бийсанна шайтӀаш сигаленашкахьа ладувгӀаргдац аьнна да из. Из маӀан долаш да из. ТӀаккха: «وإن أمارتها أن الشمس صبيحتها تطلع مستوية ليس لها شعاع», аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цхьаькха цун белгало я шоана, иззал сатийна йолаш, иззал тайжа йолаш, иззал сийрда а йолаш, иззал Дала лораяь йолаш, цу бийсан Ӏуйранна хьакхеташ бола малх, цхьаккха малх зӀанараш йоацаш, цхьаккха малх зӀанараш йоацаш, «كالقمر ليلة البدر», дӀа бутт бизача бийсан сийрда бутт болаш санна, зӀанараш йоацаш малх кхетаргба шоана, «ولا يحل لشيطان أن يخرج معها يومئذ», цу дийнахьа шайтӀан вӀаштӀехьдаргдац, малхаца арадала аьнна шайтӀан вӀаштӀехьдаргдац, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ХӀана аьлча, вай кхыдолча хьадисага пайхамара белгал ма даьккхадий, Даьла салам хилда цунна, малх хьакхетача хана, малх чубузача хана шайтӀан шин муӀа юкъе хьакхетар хул цунна, шайтӀан шин муӀа юкъе Ӏочубузар хул цунна, аьнна. ТӀаккха цу Ӏуйранна шайтӀа арадаргдац шоана, шайтӀан муӀ хургьяц шоана цу малхаца. Кхыдолча риваяташкахьа из Ӏуйре, из Лайлатул-Къадр бийсан Ӏуйре мел йоацача бийсанна, Ӏуйранна малх кхетача хана шайтӀан шин муӀа юкъе кхет шоана, амма бакъда цу Ӏуйранна шайтӀа хургдац шоана цу малхаца, шиша малх зӀанараш йоацаш, къаьгга болаш, биза болаш бола бутт санна малх арабаргба шоана, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Из белгалонаш я-кх вайна пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Лайлатул-Къадр бийса хьакъехьа вайна йийцараш. Ӏабдул-Мажид, хӀанз цу Лайлатул-Къадр яхача бийсан чу наха дикагӀа хургдолаш, наха дувцаргдоацаш, цу бийсан хий соцаргда, цу бийсан хий кӀайлургда яхаш дола хӀама динца бух болаш хӀама дий из? Хий соцаргда аьнна, е Ӏа тхьовра аьннача тайпара цхьан лахьзатага хинна дӀа а йоал из яхар, из долаш дац бусалба динагахьа. ХӀана аьлча хилча белгалдаь хургдар из. Лайлатул-Къадр бийса маьркӀажа ламаза хана малх Ӏочубузача денз Ӏуйра ламаза ха кхаччалца, хӀана аьлча пайхамаро, Дала Ӏазза ва жалла Къуръан чу Лайлатул-Къадр йоах цох. Лайлатул-Къадр бийса йоах цох. Бийса маьркӀажа ламаза хана малх Ӏочубузача денз шоллагӀча ден Ӏуйра ламаза ха яллалца бийса из я. ТӀаккха ерригача цу бийсан Лайлатул-Къадр бийса я из. Ерригача цу бийсан даь долаш дола дуӀа жоп луш да. Ерригача цу бийсан даь долаш дола Ӏибадат, моллагӀча лахьзате цо даь долаш дола Ӏибадат, 1000 бетта чухь даьча Ӏибадатал дезагӀа да. Цул совгӀа, дӀа аят чакхдоалача метташка: «سلام هي حتى مطلع الفجر», йоах Дала. «سلام هي», моаршо я из Лайлатул-Къадр бийса. Цу бийсан малейкаш адамага салам тедда, «حتى مطلع الفجر», Ӏуйре хьакхетталца, Ӏуйра ламаза сердал хьакхетталца. Из цига хьакхаччалца Лайлатул-Къадр бийса хургья аьнна маӀан да цун. А хий соца яхар де, цхьан лахьзате хинна дӀайоал из бийса яхар бух болаш дац. ТӀаккха Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна, пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, цу Лайлатул-Къадр бийсан со тӀакхоаче, фу аьлча дикагӀа хургдар аз, фу дича дикагӀа хургдар аз?» аьнна аьлча, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цунна хьийха дуӀа да, вайна суннат долаш хоза дуӀа да: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Шийна цхьаннена дой, «فاعف عني» аргда цо, берригаш ший гаргара нах, деррига Даьла элчан уммат, Даьла салам-моаршал теркалдой, «فاعف عنا» аргда цо. اللهم, веза Даьла, «إنك عفو», хьо гешт деш ва, хьо къинтӀера воаллаш ва, «تحب العفو», тхо вовший къинтӀера довлар а, тхо вовший гешт деш хилар а дезаш ва-кх хьо, «فاعف عني», сол къинтӀера вала хьо, сона гешт де, аьнна, из дуӀа дар суннат да цу бийсан. Ӏабдул-Мажид, хӀанз дуӀа дар суннат да аьлар, хӀанз цу бийсан укх наха дуӀа деча тӀехьа АллахӀа жоп лургдац аьнна белгалбаьха нах бац цигара, бий? Кхы иштта ер ма вий аьнна, кхы белгалбаьха хӀама дац, Даьлага дег чура тоба а даь, Даьлага хьесталуш волаш вола саг, шийна ширкал деш мел воацар шийца новкъост тохаш, шийна керастал деш мел воацаш волча сага Дала гешт дергда аьнна хьоахадаьд. ХӀаьта а доккхий къинош даь волаш вола саг, къаьстта нахаца ийгӀа вагӀаш волаш вола саг, доацача бахьан тӀагӀолла наха хаьда вагӀаш вола саг, из цу Лайлатул-Къадр бийсан, Бараат бийсан, кхыйола бийсашкахь а тӀабоагӀача къахетамах гаьна ва из, цунга из къахетам ца кхача кхерам ба аьнна къамаьлаш даьд Ӏалимнаха. Ӏабдул-Мажид, тӀехьара цхьа хаттар дар аз цу бийсага хьанца. Цу бийсан малейкаш лаьттан тӀа досс яхар къамаьл данца бух болаш дий из къамаьл? Цу бийсан малейкаш шеко йоацаш лаьттан букъа тӀа доссаш да, цул совгӀа Джабраил малейк, Даьла салам хилда цунна, цу бийсан лаьттан тӀа доссаш да, хӀана аьлча Дала Къуръан чу, из тхьовра вай дийца сурат дар из, дӀакхоачашдергда вай из. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Цу бийсан малейкаш, Джабраил малейк, Даьла салам хилда цунна, лаьттан тӀа доссаргда, Даьла пурамца лаьттан тӀа хургда мел долаш дола хӀаман кхел яхьаш. سلام هي حتى مطلع الفجر. Цу малейкаша салам телаш, бусалба наха маьрша а йолаш, моаршонца хургья из бийса حتى مطلع الفجر, Ӏуйранна сердал хьакхетталца, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха Дала Къуръан чу из хьааьннадале, хоадаме да, цхьаккха шеко яц цунга. Дика да, Ӏабдул-Мажид, АллахӀ раьза хилва хьона, чӀоагӀа хоза белгалдаьккхар аз хаттар. ХӀанз дӀахо вайга хьадайта дола хаттар да, вайга дукха теркам бу, Ӏабдул-Мажид, могаш боацача наха, АллахӀа моаршал долда царна, марха кхаба безам болаш, мархага дола хӀама довза безам болаш. ХӀанз акхар хьахеташ дола хаттар да вайга дукхагӀа, хӀанз вайна юкъе цхьацца могаш боацача нах ба-кх астма лазар долаш, эпилепси лазар долаш. ТӀаккха цу наха хет вайга, марха кхаба деза тхо, марха кхаба деза тхо, йоах цар. Фу де деза тхо, аьлча хет цар. Нагахьа санна марха кхоабалуш из вале, дегӀа зе а ца долаш, могаш марха кхоабалуш вале, марха кхаба ма дезий, цига денз цхьавола саг хул-кх, масала, цхьадола ди, иштта, хӀанз из астма долаш вола саг, эпилепси долаш вола саг, иштта периодически ма хулий цунца, даиман ма хул цунца. Цхьайолча хана из лазар совдоал цунна, цхьайолча хана дужаш из лазар. Цудухьа Ӏуйранна ше вӀаштӀехьадоале марха дехкар суннат ма дий цунна, марха дехке-дехке ният дергда цо марха кхаба аьнна. Нагахьа санна дийнахьа шийна из лазар тӀа а денна, марха дохаде дезаш ше отте, из марха дохадергда цо, марха дохаде бокъо я цунна, хӀана аьлча Дала Къуръан чухьа марха, могаш воацача сагаи, къоаналла кӀалвиса волаш волча сагаи, дӀа дегӀаца хьалха йоацача кхалсагаи, бер дукха деш волча кхалсагаи марха тӀера даьккхад, тӀера даьккхад яхар фу яхар да, цу хана чу из бехказло йолча хана тӀера даьккхад, цул тӀехьагӀа низ кхоаче нагахьа санна, тӀехьагӀа из бехказло дӀаяьнна хӀама хуле, хьатӀакхоабаргда цо, каффарат яла езаш моттигаш хул цига. Иштта наькъа водаш волаш вола саг, нагахьа санна хало цунна яле, дохаде йиш йолаш ва из, валлахӀи, хало еце дохаде йиш йолаш ва из, марха ца кхоабаш Ӏе йиш йолаш ва из, хало еце дӀакхаьбаш дезагӀа да цунна. ТӀаккха хӀанз уж унахой. Марха дӀадехкача хана нагахьа санна из лазар тӀадена цунна хӀама деце, марха дехке-дехке ният даь, марха кхоабаргда аьнна, ният даь, ший марха дӀадоладергда цо дийнахьа нагахьа санна лазар тӀадена хӀама хуле, марха дӀадохаде бокъо я цунна. Нагахьа санна дегӀа зе даргдолаш, нагахьа санна валар кхерам болаш, е доккха лазар цо хьахила кхерам бале-м, тӀаккха-м дохадар ваджиб хул цунна марха. Ӏабдул-Мажид, хьона АллахӀ раьза хилва, укхаза йола хьажа кхелар вай, укхаза Ӏабдул-Мажид, укхаза хьаварах, бусалба нахаца хаттара хоза хьехам барах, бусалба нахаца хаттара хоза бакъдар гучадаккхарах, хьона АллахӀ раьза хилва, хьай мел йолча хӀаман Дала шоай беркат долда хьона, бусалба наха Дала дин кхетам беча волва, Ӏабдул-Мажид, АллахӀ раьза хилва. Аз вай хьежархошта белгалдоаккхаргда-кх, вай студе телефон номер я: 8 964 057 79 78. Цу телефона хьа а тоха, йоазонхошта хаттар хьа а дайта. Вай низ ма кхоачча хаттарга жоп лу хьожаргда тхо. Къахетамчу АллахӀа барт цхьа болба вай, дикача хӀаман Дала иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.